Hello, Pasian thu gen kik nuam leuleu ang e. Kuateng online om thei i hiam uh cih leh tuni tak i gen nop ahih leh mawhna pan hotkhiatna ngah khinsa mite Pasian deihna bang gamtat ding a lawp mahmahte cih thulu zangin ah Pasian thu gen kik nuam ang e. Kuateng om thei, Facebook lawmte kuateng om thei. Tuni a i gen nop ahih leh bang hiam cih leh mawhna pan hotkhiatna ngah khinsa mite Pasian deihna banga nuntak ding, gamtat ding a lawp mahmahte cih thulu zangin ah Pasian thu gen kik nuam ang e. Hi na kipan pah ni eng kai zel kaih manin ah tuni nasep ciah khit in tun ciangin ah lawmte pa ta thum sam met ding paih manin ah ka metsak leh tun man thei pan maw. Hi na tuni tak a i gen nop pen bang hiam cih leh gupkhiatna, Pasian hehpihna hangin mawhna pan hotkhiatna ngah khinsa mite pen i ngeina ding ahi. Efesa lian 2 neu 10na sungah eite hong bawlpa pen Pasian hi a, Jesu Khrist tawh i kipawl ciangin i nuntakna ah gamtat hoih ding i neih ding pen Pasian hong sehsa maw. Pasian in ah eite nuntak zia dingin ah na na gelkholhsa hi ci-in ah Lai Siangtho tungtawn pan i mu thei a. Tua banah Paul in ah Titus sung khawngah maw taw, tua ciang Philippi sung khawng, Kolose sung khawng, Timote sung khawngah maw taw, Pasian kammal sungah eite pen gamtat hoih Pasian deihna banga nuntak ding pen a lawp mahmahte cih bangin ah na na gen a. Tuate tungtawn panin ah thu gen nuam hi ing. Bang hiam cih leh tu laitaka maw taw Zomi sungah minthang i sak mahmah Gideon Thang Khan Thawn in ah eite gamtat hoihnate pen Pasian mai-ah belpuan sia bang hi ci se ven maw. Tua pen belpuan sia a bang mah ding hiam maw. Hi na gupkhiatna ngah khinsa mite Pasian tawh kipawl khinsa, upna hangin Pasian hehpihna tawh hotkhiatna ngah khinsa mite pen bel Pasian deihna banga nuntak ding gamtat ding pen a lawp mahmahte ci-in ah Pasian kammal tungtawn in ah gen nuam hi ing e. Kong Lai Siangtho lak ahih leh Titus a lian 2 a neu 12 pan 14na. Tua khit ciangin ah Peter masa a lian 2 a neu 12, Matthai lian 5 neu 16, Philippi a lian 2 a neu 13na, Timote nihna a lian 1 neu 7, Kolose a lian 1 neu 10, Peter nihna a lian 1 neu 11 pan 13, tua tawh tawp dih hi ing e. Khai le kipan pah ni na, Lai Siangtho sim masak nop ah Titus a lian 2 a neu 12 panin ah 14na ah hong sim pah ning e. Eite in i lamet a lian Pasian le eite hong hon Jesu Khrist a vangliatna tawh hong kilat kik ding hun ngakin i om laitakin i nun i biakna tawh kituak lo thute le leitung nate deihna phiatin lungsim hi hithiatin omin thutangin hih leitungah Pasian deihna bangin i nuntak nadingin tua hehpihna thu in eite hong hilh hi. I mawhna khempeuh panin hong honkhia ding le ama neih tuam i suah theih nadingin Jesu amah mah hong kipumpiak a, eite pen gamtat hoih gamtat ding a lawm mahmahte i hi hi ci-in ah Pasian kammal tung kimu thei hi. Tua ahih manin ah nang le kei pen Pasian deihna banga nuntak ding pen bel a lawm mahmahte maw. Pasian kammal sungah bang ci, ama neih tuam i suah theih nadingin Pasian Jesu Khrist amah mah hong kipumpiak a ci maw. Eite pen gamtat hoih gamtat ding a lawm mahmahte i hi hi ci-in ah Titus a lian 2 a neu 14na sung kimu thei hi. Tua ahih manin ah gupkhiatna mawhna sung pan hotkhiatna i ngah khit tak ciangin ah Pasian sungah, Pasian khuavak sungah kitung khin ta hi a, tua Pasian khuavak sungah om mite i ahih leh bang ci, i nuntakna ah Pasian thu mang ding, gamtat hoih gamtat pha ding mah tawh, tua pen Pasian deihna hi a, tua pen i kisialh nading thu hi lo hi ci-in ah gen nuam hi ing. Bang hang hiam cih leh tapidawte i ngeina ding mah tawh, Pasian tate i ngeina ding ahih manin ah hihte i gen tak ciangin ah gupkhiat hotkhiatna ngah nading hi nawn lo a, tua gupkhiat hotkhiatna mawhna sung pan hotkhiatna ngah khinsa mite i nuntak zia ding, i ngeina ding hi ci-in ah gen nuam hi ing ei. Hi in ah ka sim kik nop ah Peter masa lian 2 a neu 12na zong bang na gen hiam cih leh, Peter masa lian 2 a neu 12na ah zong Pasian kammal in bang na gen hiam cih leh, Gentile mite in note mihoih lo hi ci-in hong gensia nuamin mawhna hong zon ciangin note hoihna bekbek mu-in Pasian hong pai ni ciangin a phat theih nadingun amaute lakah na gamtat hoihna uh, na gamtatna uh hoihsak tawntung un ci-in ah Pasian kammal hong hilh zaw hi. Tua ahih manin ah nang le kei pen Pasian ta i hih khit manin ah nang le kei pen mite mai-ah Jesu lim le mel a kilangsak ding. Pasian in bangci, nang le kei pen ama nungzui dinga a sisan tawh hong leisa maw, tua nuntakna khek in ah nang le kei pen hong tatkhiatsa ahih manin ah nang le kei nuntakna sungah bangci, Pasian hehpihna hangin ah gamtat hoih ding a lawp mahmahte Lai Siangtho sungah hong ci ahih manin ah nang le kei pen i gamtat hoihna pen bangci, Jesu i sutna hi ci-in ah gen nuam hi ing ei. Gamtat hoih ding khawng i gen tak ciangin ah mi pawlkhatte in ah thukham suang, thukham suang khawng kici thei maw? Tuate pen thukham suang hi peuhmah lo in ah Pasian deihna i cih pen bang hiam cih leh nuntak pha, nuntak hoih a nungta ding, Pasian zahtak a nungta ding nunga ka gen ahi maw taw. Thuhilhna lian 12na sung, 11na sungah mihingte hong kibawlna in bang ci hiam cih leh Pasian zahtak ding, Pasian thu mang ding maw, Pasian min a thangsak dinga Pasian in ah nang le kei hong bawl hi ci-in ah gen nuam hi ing ei. Tua ahih manin ka sim kik nop ah, ka sim kik nop bang hiam cih leh Matthai lian 5 neu 16na ah nang le kei in ah i nuntakna sungah Pasian in ah Jesu Khrist in bangci, Jesu Khrist in ah midangte in na gamtat hoihnate uh a muh ciangin vantungah a om ka Pa min a phat theih nadingun mite mai-ah na gamtat hoihnate uh khuavak bangin, mite mai-ah na gamtat hoihna uh khuavak bangin na kilangsak un ci zaw hi maw. Tua ahih manin ah nang le kei pen Pasian tanu tapa kici na piangin bang dia hoih zo keng, hoih zo khang kici thapai ding hiam maw? Pasian kammal in ah Pasian tanu tapate pen bangci, a hoih zo ngiat dingte bang hang? Eite sungah Pasian in na hong sem hi ven maw? Eite sungah meidawina lungsim hong guan lo a, ki-uk lung, pumpi ki-uk zawhna, ama deihna zuih zawh nadingin ah Pasian in na hong sem hi ven maw? Tua ahih manin ah nang le kei pen Pasian adingin ah a nungta i hih manin ah i nuntakna sungah Jesu lim le mel i sut theih nading, Jesu nung i zuih theih nadingin ah i nuntakna sungah Pasian deihna in bang hiam, Pasian deih nuntakna in bang hiam cih pen i nisim nuntakna ah Pasian in a tawntunga na hong sem ahihnate a gen nuam zaw hi ing. Tu-in ah ka sim kik nop ah Philippi a lian 2 a neu 13na sungah zong bang na gen hiam cih leh, 12 pan sim ni, Philippi a lian 2 a neu 12 pan. 13na hong sim zaw ning ei leh. Bang hang hiam cih leh note in utna lungsim na neih nading uh leh ama deihna na zuih zawh nadingun note sungah Pasian in a tawntungin na hong sem ahi hi ci. Tua ahih manin ah Pasian deihna bang a nuntak ding, gamtat hoih gamtat pha ding, mite mawhna maisak ding cih pen bel Pasian i hong deih hi a. Tua hong deihna thu i zuih zawh nadingin ah Philippi a lian 2 a neu 13na sungah bang hang hiam cih leh note in utna lungsim na neih nading uh leh ama deihna na zuih zawh nadingun note sungah Pasian in a tawntungin na hong sem ahi hi ci-in ah Pasian kammal tung kimu hi. Tua ahih manin ah hoih zo keng, hoih zo keng i cihcih laisiah pen bangci, nunga ka gen ahi i mihing hihna, i mihing lui hihna pen sisak lo maw? Tua ahih manin ah Efesa lian 4 a neu 19na khawng pan sim leng bangci, mihing ngeina nidangah hong en pak ning ei, tua bel hong la kei vengin maw? Efesa lian 4. Efesa lian 4 tu-in, Efesa lian 4 a neu 21 pan sim leng. Note in Khrist thu na zaksa uh hi a, ama nungzui na hih manun Jesu thutakna na theihsa uh ahi hi ci. A nuai-ah zuauna lungsim in a suksiat khitsa nidangin na nuntak ngei uh ahi na pianlui uh paikhia unla ci hi maw. Nidangin ah Jesu Khrist Gumpa le Topa i san ma, mawhna sung pan suahtakna i ngah ma in ah i nuntak lui pen bang hiam cih leh, zuauna lungsim in a suksiat khitsa nidangin na nuntak ngei uh ahi na pianlui uh paikhia un. Na lungsim uh le na ngaihsutna uh thaksuahsak unla, a thutang a siangtho ahihna thu nuntakna mahmah panin a kilangsak Pasian pianzia tawh kibangin a kibawl na ngeina thak bangin na nungta un ci-in ah, Efesa lian 4 a neu 22 pan 24na sungah i ngeina luite hong kigen hi. Tua pen Kolose lian 3, Kolose lian 3 a neu 5na sungah zong bang ci hiam cih leh, tua ahih manin nu le pa mawhna, a kilawm lo gamtatna, hukna, lanna, a hoih lo lunggulhna le milim biakna nam khat mah ahi huaihamna ahi note sunga om leitung lungsimte na sisak un ci-in ah Pasian kammal hong hilh zaw hi. Tua ahih manin ah nang le kei pen bangci i mi thak hihna pen i sungah Pasian Kha Siangtho in a tawntungin na hong sem a, tua pen ama deihna i zuihzawh nadingin ah, Hebrew lian 1 neu 14na sungah vantung mite pen a kimu thei lo Pasian khate ci maw. In ah amaute pen hotkhiatna ngah ding mite a huh dinga Pasian hong sawl hi ci-in. Tua ahih manin ah Pasian kha i sungah hong teng ta ahih manin ah nang le kei hih zawh loh ding peuhmah bangmah om lo hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin nang le kei pen bangci Pasian ta hi khin ta i ciangin ah Pasian khuavak sunga om mite banga i nuntak ding. Dena i sim ahi Efesa lian 4 a neu 24na sungah maw tawh, Pasian pianzia tawh kibangin Pasian pianzia tawh kibangin a kibawl na ngeina thak bang na nungta un ci ven maw. Tua ahih manin ah nang le kei pen gamtat hoih gamtat ding pen Pasian ta i hih khit ciangin ah a lawm mahmahte hi hang ci-in ah kigen nuam hi hang. Tua ahih manin ka sim kik nop a Timote nihna lian 1 neu 7na bang na gen lai hiam cih leh, bang hang hiam cih leh Pasian in eite tungah meidawina lungsim hong guan lo a, thahatna, ki-itna, pumpi ki-ukzawhna lungsim hong guan hi zaw hi ci-in ah Pasian kammal tung kimu hi. Tua ahih manin ah nang le kei sungah Pasian hong piak Kha Siangtho hong teng khin ahih manin ah tua Kha Siangtho pen huhpa ding hi a, tua huhpa tha tawh na khempeuh a hih zo dingte hi hang ci-in ah kihanthawn nuam hi hang ei. In ka sim kik nop a Kolose lian 1 neu 10na sungah zong bang na gen hiam cih leh, Kolose lian 1 neu 10na sungah, tua bang hileh Topa deihna bangin nungta in, ama lungkimsak ding thute bek na sem tawntung ding uh a, na gamtatnate uh a hoih bekbek hong hi-in Pasian thu na theihna uh hong khang semsem ding hi ci. Tua ahih manin ah nang le kei pen Pasian deihna bangah i nuntak nadingin ah Pasian in bangci, dena i sim ahi maw, Philippi a lian 2 a neu 14na sungah, Titus a lian 2 a neu 14na sungah, eite sungah tua Pasian hehpihna in ama deihna bangah i gamtat hoih ding pen hong hilh hi ci ven maw. Tua ahih manin nang le kei pen Pasian hehpihna tawh hotkhiatna ngah, mawhna sung pan hotkhiatna ngah khinsa mite ahih manin ah gamtat hoih gamtat pha ding pen a lawm mahmah dingte ci-in ah Pasian kammal hong hilh ngiat hi. Tua ahih manin ka sim kik nop a Peter nihna lian 1, Peter nihna lian 1 a neu 3 pan 11na dong hi in ah, nang le kei pen gamtat hoih Pasian deihna bang i nuntak tak ciangin ah Pasian tawh minthang khawm ding ci ven maw. Tua ahih manin nang le kei pen Pasian deihna bang nuntak ding pen haksa a sa nawn lote. Tua ahih manin ah zana ka gen ahi maw tawh, Johan masa lian 3 a neu 9na sungah, Johan masa lian 5 a neu 3na ah zong maw tawh, Pasian i it ciangin ama thupiakte a zui i hi hi. Eite adingin ama thupiakte zuih ding haksa lua hi lo hi ci ven maw. Tua ahih manin ah nang le kei pen gupkhiatna, mawhna sung pan hong kigumkhia, hong kihonkhia hi a, ama khuavak sungah hong kitun khin ta, i mawhna khempeuh hong kiphiatsak hi a, tua khempeuh panin ah nang le kei pen a peng khin, hotkhiatna a ngah, Pasian hehpihna a ngah, mawhna ciaptehna panin ah suahtakna a ngah khinsa nang le kei hih manin ah Pasian deihna bang nuntak ding pen Pasian Kha Siangtho in maw tawh i sungah, eite adingin i sungah a tawntungin na hong sem ci ven maw. Tua ahih manin nang le kei pen bangci, dena i sim ahi Timote nihna lian 1 a neu 7na sungah, eite sungah meidawina lungsim hong guan lo a, thahatna, pumpi kiukzawhna le maw, ki-itna hong guan hi ci hi maw. Tua ahih manin ah nang le kei sungah bangci, Pasian Kha Siangtho in na hong sem ahih manin ah, amah tawh tua banga nungta mite bangci ding, minthang khawm ding. Peter nihna lian 1 a neu 3na pan 11na hong sim ning e. Ama minthanna le a hoihnate a nei khawm dingin a hong sampa i theihna hangin Pasian deihna bangin biakna mantak i nuntak theih nadingin ama vangliatna in eite kisapna khempeuh hong pia hi ci hi maw. Biakna mantak i nuntak theih nading, dena i gen ahi maw taw. Pasian deihna banga i nuntak theih nadingin Pasian Kha Siangtho in a tawntungin i sungah na hong sem ci ven maw. Khat veng sim pak ning e, Philippi a lian 2 a neu 13na sungah. Bang hang hiam cih leh note in utna lungsim na neih nading uh leh ama deihna na zuihzawh nadingun note sungah Pasian in a tawntungin na hong sem ahi hi ci ven maw. Tua ahih manin ah nang le kei pen bangci, Peter nihna a lian 1na sungah, a lian 1 neu 3na ah bang ci hiam cih leh, ama minthanna le a hoihnate a nei khawm dingin a hong sampa i theihna hangin Pasian deihna bangin biakna mantak i nuntak theih nading ci hi maw. I nuntak theih nadingin ama vangliatna in eite kisapna khempeuh hong pia hi, na ci ngiat hi. Tua ahih manin ah Pasian deihna banga i nuntak theih nadingin ah Pasian vangliatna in i kisapna khempeuh hong pia ci-in ah, Peter nihna lian 1 neu 3na sung kimu thei hi. A neu 4na ah, amah in piak dingin a hong ciam a manpha mahmah nate hih bang zia in hong pia a, hih ama hong piak nate hangin leitungah a omsiatna a piangsak thei duhluatna le deihluatna panin na suakta khin uh a, Pasian pianziate a nei khin, a nei na hi uh hi ci. Pasian pianziate na nei uh hi ci-in ah Pasian kammal hong gen hi. Tua ahih manin ah dena i sim Efesa lian 4 a neu 24na sungah, hih mun sanah khat veng sim kik ning ei. Peter nihna lian 1 a neu 4na, amah in piak dingin a hong ciam a manpha mahmah nate hih bang zia in hong pia a, hih nate hong pia a, ahih man, hong pia a, hih mah, ama hong piak nate hangin leitungah a omsiatna a piangsak thei duhluatna le deihluatna panin na suakta uh a, Pasian pianzia na nei uh hi ci-in ah na gen hi. Tua ahih manin Pasian pianzia i neihna pen Efesa lian 4 a neu 24na ah zong bang ci hiam cih leh, note hong kipia maw taw, Pasian pianzia tawh kibawlin na ngeina thak bangin ci ven maw. Efesa lian 4 a neu 24na sungah, a thutang a siangtho ahihna thu nuntakna mahmah panin a kilangsak Pasian pianzia tawh a kibangin a kibawl na ngeina thak bawlin na nungta un ci. Tua ahih manin ah nang le kei pen Pasian pianzia a nei khin, Peter nihna lian 1 neu 4na sungah nang le kei pen Pasian pianzia a nei khinte maw taw. Leitungah amah in piak dingin a hong ciam a manpha mahmah nate hih bang zia in hong pia a, hih ama hong piak nate hangin leitungah a omsiatna a piangsak thei duhluatna le deihluatna panin na suakta khinta uh a, Pasian pianzia na nei uh hi ci-in ah Pasian kammal hong gen hi. Tua ahih manin Pasian pianzia a nei nang le kei pen bangci, Pasian deihna banga nuntak ding gamtat ding pen a lawp mahmahte, zum ngaihsut het lo a lawp mahmah dingte hi hang ci-in ah gen nuam hi hang. A neu 5na sungah, hih thu hangin na upna uh ban, na upna ban uh ah gamtat hoihna na behlap unla, na gamtat hoihna uh thutheihna tawh na behlap un. Na thutheihna uh pumpi ki-ukzawhna tawh na behlap unla, na pumpi ki-ukzawhna uh thuakzawhna tawh na behlap un. Na thuakzawhna uh Pasian deihna bangin gamtatna tawh na behlap un ci hi maw. Tua ahih manin nang le kei pen hih banga i kihanthot zawk ding hi a, Pasian hehpihna bekbek hi ci-in ah, gupkhiat hotkhiatna thu tel lo ahih manin ah Pasian hehpihna bekbek hang hi ci-in ah na khempeuh pen Pasian hehpihna suan khom in ah hih bang thute i kihilh zawk tangtang ding. Pasian hehpihna thu i cih pen i mawhna pan siantho nading a nei ngiat lo nang le kei Gentile mi thukham nei lote ih maninah, nang le kei pen Jew mi hi lo ih maninah, i mawhna pan siantho nadinga Pasian tawh kizop theih, kik theih nading lampi a nei ngiat lo nang le kei Pasian hehpihna hanginah upna tawh hotkhiatna i ngahna pen nang le kei a dinginah Pasian hong hehpihna thu hi cinah gen nuam hiang. A neu 7na ah Pasian deihna, Pasian deih bangin na gamtatna uh sanggam ki-itna tawh na behlap un. Na sanggam ki-itna uh itna thukpi tawh na behlap zawh nadingun hanciam un ci. Maw, Pasian deih bangin na gamtatna uh sanggam ki-itna tawh na behlap un ci. Na sanggam ki-itna uh itna thukpi tawh na behlap zawh nadingun hanciam un. Hih bang hoihnate a kicingin na neih uh leh, ci maw? Hih bang hoihnate a kicin na neih uh leh, i Topa Jesu Khrist na theihna uh ah thahat in kimanna na nei ding uh hi, ci. Tua ih maninah hih bang hoihnate a nei lo mite bangci, ahi zongin hih bang hoihnate a nei lo mite pen mittaw in a gamla a mu thei lo mite hi a, a mawhna lui uh panin a siang khin ahih lam uh zong a mangngilh ta ahi uh hi ci. Tua ih manin hih mawhna lui pan a siang khin cih pen zana ka gen ahi. Rom lian 5 neu 12na sungah leitungah mi khat hangin mawhna hong om a, tua mawhna hanginah mi sihna hong piang hi ci ven maw? Tua sihna, i kha sihna paninah nang le kei pen bangci, Kolose lian 2 a neu 13na sungah a beisa hunin, hunah na mawhna le na gitlohna uh hangin kha thu tawh kisai misi na hi uh a ci ven maw? Tua le Efesa lian 2 a neu 1na sungah a beisa hunah na thuman lohna hangun kha thu tawh kisai misi na hi uh hi ci ven maw? Tua kha sihna paninah Pasian inah Jesu Khrist hong piak tak cianginah kha nuntak kikna, amah tawh kizop theih kikna pen Kolose lian 2 a neu 14na sungah amah hong sihna, singlamteh tungah hong sihna hanginah i mawhna kiciaptehna khempeuh singlamteh tungah kilhcipin a beisak hi uh ci ven maw? Tua ih manin i mawhnate hong kimaisak, i mawhnate hong kiciamteh nawn lo, i mawhnate pen i hong ciaptehna paninah hong phiatsak hi cinah Pasian kammal tung mu ihih maninah hih mite in zong bangci, hih bang hoihnate a nei lo mite pen mittaw in a gamla mu thei lo maw? A mu thei lo. Khat veng sim kik ning ei. Peter nihna a lian 1 neu 9na sungah, ahi zongin hih bang hoihna a nei lo mite pen mittaw in a gamla mu thei lo mite hi a, a mawhna lui uh panin a sian khit, a sian khit lam, a sian khit ahi, a siang khin ahih lam uh zong a mangngilh ta ahi uh hi ci hi maw? Tua ih man nang le kei pen Pasian hehpihna hangin hotkhiatna i ngah pen bang, i mawhna sa pen, hong kiciaptehsa pen bangci, hong kiphiatsak, singlamteh tungah kilhcip in beisak hi ci ven maw? Kolose lian 2 a neu 14na sungah. Tua ih man nang le kei pen bel mawh nei nawn lo, mawhna a nei nawn ngiat lo, mawhna a nei nawn ngiat lo maw taw, Pasian tuuno banga siangtho sinsen dinga Pasian a nuntakna tawh hong lei hi cinah gen nuam hiang. A neu 10na ah, Peter nihna lian 1 neu 10na ah, tua ahih manin sanggamte aw, Pasian in note hong sapna le hong teelna ah a kip taktak na hih nadingun hahkat mahmah un. Tua bangin hahkat leucin na puk ngei kei ding uh hi ci maw? Lai Siangtho in Pasian kammal inah hahkat mahmah leucin na puk ngei kei ding uh hi ci. Tua ih maninah nang le kei kithuhilhna sungah bangci, Pasian hehpihna bekbek hi ei, Pasian hehpihna khempeuh Pasian hehpihna bek hi ci maw? Ahi hanginah Lai Siangtho sungah bangci, Pasian tawh kipawl theihna, Pasian tawh hong kigalsak theih hih leitung nate pen mete bangci hiam cih leh, Satan, note Satan hun na na pia kei un cih banginah Lai Siangtho in hong gen zaw a, nang le kei inah i pumpi deihna i ki-uksak tak cianginah Pasian thukhamte kizui thei lo ih maninah Pasian gal kisuak kik a, tua pen i sih dong i kikhel kei leh pen bangci, i sih khit cianah bangci kikhel thei nawn lo. Sumhaupa le Lazarus tangthu daninah, Lazarus pen a sih ciang pa Abraham a angah tung inah, sumhaupa i le a sih ciangin a hell sungah tung hi cinah Lai Siangtho i theihsa hi maw? Tua mah banginah sumhaupa inah hell sungah tun tak ciang a sanggam ngate hong veisan inah, ahi hanginah bangci, kingah nawn lo hi. Tua ih maninah i nuntakna hu Pasian hong kop lai inah bangci ding, nang le kei pen Pasian hong sam, hong sap, hong teelna a kip taktak i hih nadingun hahkat mahmah un. Tua bangin hahkat leucin na puk ngei kei ding uh hi ci ven maw? A nuai-ah 11na, tua ahih leh eite Topa le Honpa Jesu Khrist uk tawntungna sungah nuamtakin na lut thei ding uh hi na ci pan hi maw? Tua ih maninah nang le kei pen bangci, I upna tawh pen ei pen Pasian ukna gam sungah vantung gamah lut ding, nuntak tawntungna sungah lut ding ci veng maw? Tua leh hih mun sanah bang dia upna thu gen lo i tam? Lai Siangtho in ah mi khat pen upna ka nei hi a cih leh a sepna in a zuih kei leh tua upna pen a si hi ci ven maw? Tua ahih manin Abraham in zong bang ci, Pasian a up manin ah a tapa Isaac Pasian biakpiak nadingin ah a na piak tak ciang bang ci, Pasian tawh kipawl theihna ngah hi ci maw, James laikhak a lian 2na sungah. Tua ahih manin ah numei paktat Rahab in zong bang ci, thukante, Israel thukante lampi manah tawnsakin a suahtaksakna, ama nasepna hangin ah Pasian tawh kipawl theihna ngah ci maw? Tua ahih manin i upna le i sepna kizuih tak ciangin ah tua upna pen a nungta hi a, i kampi bek tawh Topa hong it lua ing i cihcih hang, Pasian kammal bang ci, Jesu in bang ci, kei hong itte in ka thu zui ding hi, kei hong it lote in ka thu zui lo ding hi ci maw? Tua ahih manin ah i itna pen bang ci, i action tawh a zuih a kul hi a, i kampi bek hi thei lo hi ci-in gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah Korintu laikhak masa lian 4 neu 20na sungah zong Pasian ukna thu i cih pen kampi bek tawh gen nai lo a, Pasian vang tawh nungta a gamtatna ahi hi ci maw? Tua ahih manin ah Pasian thu pen a gamtang ahi ve maw? Hebru laikhak sungah Pasian thu i cih pen a gamtang hi. Hebru lian 4na sungah maw, hi khatah a neu 12. Pasian thu pen gamtang in a nungta ahih manin ah nang le kei upna zong pen a gamtang hi ci-in ah gen nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh zan a Gideon Thang Khan Thawn i gen ahi maw taw. Johan a lian 6 a neu 39na sungah, kei hong sawlpa deihna in ka khut sunga hong piak mite khat zong ka khahsuah kei ding cih pen gupkhiatna kitan thei lo lama gen mawkmawk a, amah in bangci gen hiam cih leh, Pasian in hong piak gupkhiatna pen hong piapa pen muanhuai man tan ding hi lo hi ci mawk hi. Tua pen hong kipia cih pen bang hiam cih leh, i mawhna pan hong kisuaktasak hi a, i mawhna a kiciamteh khempeuh pan singlamteh tungah kilhcipin i mawhna laibupi sunga om pen hong phiatsak hi a, mawh nei nawn lo maw taw. Ka gengen mah banga Rom lian 6na sungah neu 3, 1 pan 3na maw taw, mawh nei nawn lo. Bang hang? Pasian hehpihna le theihna den mawhna bawlbawl ding hi lo e. Mawhna thu ah si eite in bangcin mawhna bawl thei nawn ding ci maw? Tua ahih manin ah Pasian ta i suah khit ciang mawhna i bawl hamtang lai le bangci, Jesu in ah to nih sila sem thei lo ding ci ven maw? Tua ahih manin ah a to khat mudah in a to khat it ding hi ci. Tua ahih manin ah Pasian sila le dawimangpa sila pen kisem khop thei lo ding. Mei le tui vak khawm lecin a mei mit ding a, tui in ah mitsak ding hi. Tua dan mah tawh kibang hi ci-in ah gen nuam hi hang. Ka tawp nadingin ah Sia Thang Khan Thawn in ah, Gideon Thang Khan Thawn in ah, Isaiah lian 64 a neu 6na sunga khomsuan in ah Pasian mite i nuntak gamtat hoihzia ding pen aman hih thu tawh na na kangse hi maw? Tua pen a Lai Siangtho a thuhilh a ngai mite in a Lai Siangtho bek i sim ngei tam maw? Zana ka gensa hi maw taw. Eite pen gamtat hoih gamtat dia lawm mahmahte a cihna le hih Pasian in na gamtatnate uh belpuan sia, na gamtat hoihnate uh belpuan sia bangin hong muhsak hi ci-in ah aman gen mawkmawk hi. Lai Siangtho in bangci na gen hiam ci-in ah sim kik nuam hang ei. Kote khempeuh mawhnei mi ka hi uh, ka hi khin uh hi, ka hi khin uh a, ka gamtat hoih khempeuh uh zong puan nin tawh kibang lai veve hi. Kote khempeuh singteh keu, singteh bangin ka vul uh a, ka mawhna hang un huih letkhiat nahteh keu ka bang uh hi ci ei maw? Tua ahih manin ah Sia Thang Khan Thawn in ah i gamtat hoihnate, mihingte i gamtat hoihnate pen belpuan sia in Pasian hong gensak hi, hong muhsak hi a cihna Lai Siangtho a mat tawntung pen hi ei maw? Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho in ah bang a gen hiam maw? Kuate in ah kua Pasian tungah a gen hiam cih pen lungngaihhuai mahmah maw? Nang le kei Pasian tate pen bangci, Titus sungah bangci, eite sungah tua hehpihna thu in ama deihna i zuihzawh nadin tua hehpihna thu in hilh hi ci ven maw? Tua ahih manin ah Sia Thang Khan Thawn bangci, ei a piangthak khinsa mite i gamtat hoihnate pen Pasian mai-ah belpuan sia sangsia zaw hi ci-in ah gen uh hi. Gen hi. Tam veipi tak gen hi. Tua ahih manin ah Jesu in bang ci, Matthai lian 5 neu 16na sungah, midangte lakah na gamtat hoihnate uh khuavak bangin na kilangsak un ci zaw hi ve maw. Jesu in ah, Johan lian 14na, Johan lian 8 neu 12na sungah, kei pen leitung khuavak bangin kong pai hi, kei hong zuite in khuavak gamtatna nei ding hi na ci zaw a. Nang le kei ahih leh Pasian khuavak sungah om mite hi khin ta i cia bang ci, Jesu a sun ding, Jesu in mawhna nei hia guai, nei lo maw taw. Jesu pen a sun semsem ding, Pasian in bang ci, ama teelsa mite pen a tapa tawh a kibang dingin a sehsa ci ven maw. Tua ahih manin ah nang le kei pen gamtat hoih ding, gamtat a lawp mahmahte. Tua pen gupkhiat hotkhiatna i ngah nading hi lo, mawhna pan hotkhiatna i ngah nading hi nawn lo, tua mawhna pana hotkhiatna ngah khinsa mite pen Pasian deihna bangah a tawntunga nungta ding. Bang hang hiam cih leh tua bang hi kei leh bang ci, Jesu in mi khat pen ka nung hong zuih nop leh ama pumpi deihna nial ding. Tua hi kei leh ka nungzui suak thei lo ding ci ven maw. Nang le kei pen Pasian in Jesu nungzui dinga ama nuntakna tawh hong leisa, a sisan tawh hong tatkhiatsa ahih manin ah tua mawhna panin ah taisan in ah mawh nawn lohna mun Pasian khuavak sung, Pasian huang sungah nang le kei a tung khin ahih manin ah eite nuntakna zia ding pen bang ci, Efesa lian 2 neu 10na sungah eite hong bawlpa pen Pasian hi a, Jesu Khrist tawh i kipawl ciang i nuntakna gamtat hoih a nei dingin Pasian hong sehsa ahi hi. Hih pen eite omzia dingin a ngaihsut kholhsa ahi hi ci-in ah Pasian kammal sung kimu hi. Tua banah Efesa lian 1 neu 3na, 4na sungah zong bang ci, 3na sungah Pasian mai-ah maw taw, eite pen bang ci, a siangtho in dingin ah, Pasian mai-ah mi siangtho hi ngiat ding ci ven maw. Leipian ma pekin hong teelkholhsa hi ci-in ah Pasian kammal tung kimu thei hi. Bang hang hiam cih leh nang le kei pen Pasian adingin a siangtho a nungta ding maw. Efesa lian 1 neu 4na sungah ama mai-ah eite pen paubanna a nei lo mi siangtho ahite ahi ding le Khrist hangin ama mite ahi ding le ahi dingin leitung a pian ma pekin nangawnin Pasian in hong teelsa ihi hi ci-in ah Pasian kammal tung kimu hi. Tua ahih manin ah Sia Gideon Thang Khan Thawn bang ci hiam cih leh, tu laitaka Pasian tate i gamtat hoihnate pen belpuan sia tawh kibang hi ci-in ah Pasian mai-ah kibang hi ci-in ah mipi mai-ah hilh mawk hi. Tua pen man ngiat lo maw. Tua Lai Siangtho tanglak zong bang ci hiam cih leh, Jew mite in ah amau Pasian taisan in ah mawh neipi in ah, a vuankhanna hi a, Isaiah lian 64 a neu 6na sunga gen pen bang hiam cih leh, Jew mite in kote khempeuh pen mawh nei mi ka hi uh a, ka gamtat hoihna khempeuh zong na mai-ah puansia nin tawh kibang veve lai hi ci hi maw. Tua ahih man nang le kei pen tua bang hi dek lo, mawhna pan hong kihonkhia-sa mawh nei nawn lo ahih manin ah i gamtatna pen bang ci, dena Efesa lian 4 neu 24na sungah ka gen mah bang maw taw, Pasian pianzawh tawh a kibangin a kibawl na ngeina thak bang na nungta un ci-in ah Pasian kammal hong sawl zaw hi ci-in ah gen nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh Sia Thang Khan Thawn in ah mun tampi takah, Jesu in ah a nungzuite in ah Jesu in bang ci hiam cih leh, hih tahumte kua vawh hiam ci-in ah, a nungzuite in hih tahumte kua vawh hiam ci-in ah Jesu a na dot tak ciangin Jesu in bang ci dawn hiam cih leh, galpa i vawh hi ci. Tua ahih leh a nungzuite in ka va bot ding uh hiam ci-in ah, bot lo e, bot leu cin tangte tawh bot khawm kha ding na hih manin ah, an lak mateng hih ci-a posak lel un ci maw. Tua ahih manin ah tahum a vawh kawikawi pen kua hi ding hiam cih leh, Zomi sungah Sia Thang Khan Thawn i cih pa hi ci-in ah gen nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh Pasian thu pen a man lopi a gen ahih manin ah, lungdamna hotkhiatna thu i cih pen bang, mawhna sung pan hong kihonkhia, Pasian hehpihna in hong tuam cih bang hi lo, Pasian lungtang pan hong honkhia cih bang hi zenzen lo a, mawhna hong kiciaptehna pan a hong kiphiatsak, mawh nei nawn lo maw. Tua ahih man bang ci, Korintu laikhak nihna lian 5 neu 17na sungah mi khatpeuh Khrist tawh a kipawl ciangin mi thak suak a mi lui ngeina bei hi ci ven maw. Tua i mi lui ngeina pen dena i sim ahi Efesa lian 4 neu 22 pan sim leng bang ci, zuauna lungsim in a khem khitsa nidangin na pian lui uh ahi, na ngeina lui uh paikhia un la maw a ci. Tua ahi ve i ngeina lui pen. Bang hang hiam cih leh i ngeina lui cih pen bang ci, Satan tawh kipawl, khuamial nuntakna tawh kipawl nuntaknate hi a, Pasian tawh i kipawl khit ciang i ngeina thak ding pen bang ci, gamtat hoih gamtat ding, Jesu Khrist lim le mel a sun ding, mite lakah maw taw nuntak pha nuntak ding a, a nungtate ding hi hang ci-in ah gen nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh tua banga ka gen banah bang ci hiam cih leh, Daniel a lian 12 a neu 3na sungah zong bang ci, gamtat pha a gente pen bang ci, aksi bangin vantungah tang tawntung ding hi ci ahi maw. Amen. Tua ahih manin nang le kei pen bangci, Pasian deihna bang gamtat hoih ding pen bel a lawp mahmahte. Maw taw, bang hang hiam cih leh nang le kei sungah Pasian in a tawntungin na hong sem pen bangci, nang le kei tungah Pasian in meidawina lungsim hong guan lo a, pumpi ki-ukzawhna lungsim hong guan ci-in ah, Timote nihna lian 1 neu 7na sungah i muh mah bangin ah, nang le kei pen Pasian tanu tapate i khin ta ahih man bangci, mawhna bawl nadin na pumpi uh khat zong na zang nawn kei ding uh ci maw. Rom lian 6na sung khat veng sim pak ning, ka tawp nadin ah. Rom lian 6na sungah bang ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh, mawhna khut nuai-ah eite i om nawn loh nadingin, mawhnopna lungsim i neihna teng i sucip a, singlamteh tungah Khrist a sih laitak mahin i ngeina lui teng, i ngeina lui teng a sisak khawm i hihna thu i thei hi ci maw. Rom lian 6 a neu 6na sungah, mawhna khut nuai-ah eite i om nawn loh nadingin mawhnopna lungsim i neihna teng i sucip a, singlamteh tungah Khrist a sih laitak mahin i ngeina lui teng a sisak khawm i hihna thu i thei hi. Bang hang hiam cih leh nuai-ah 7na, bang hang hiam cih leh mi khat a sih ciangin mawhna vangliatna panin a suakta ahi hi. Ahi zongin Khrist tawh i sihkhop leh amah tawh i sihkhop leh amah tawh ei zong i hingkhawm ding hi, ci-in i um hi. Bang hang hiam cih leh sihna panin Khrist kiksak khin a, si ngei nawn lo ding hi. Ama tungah sihna in vangliatna nei nawn lo hi, ci-in i thei hi. Ama sihna pen mawhna thu tawh kisai-a sihna hi a, sih kik kul nawn lo, kul loin ah kuamah peuh zong khatvei bek a kisi ahi hi. Tua a nuntakna pen Pasian thu tawh, Pasian thu tawh a nungta, Pasian thu tawh kisai-a nuntakna ahi hi. Tua mah bangin note zong Khrist tawh kipawlin, Khrist Jesu tawh kipawlin mawhna thu ah si-in Pasian thu ah a nungta in na kingaihsut ding uh ahi hi, ci-in ah Pasian kammal hong gen hi. Tua ahih manin nang le kei pen bangci, Pasian deihna banga nuntak ding pen a lawp mahmah. Bang hang? I sungah Pasian Kha Siangtho a tawntung na hong sem pen. Aina, koi ah kimu? Titus. Titus a lian 2na sungah, eite pen Pasian adingin ah nuntak hoih, nuntak pha a lawp mahmahte maw taw. I mawhna khempeuh panin hong honkhia ding le ama neihtuam i suah theih nadingin Jesu amah mah hong kipumpiak a, eite pen gamtat hoih gamtat ding a lawp mahmahte hi hi ci ven maw. Tua ahih manin ah, Philippi a lian 2 a neu 13na sungah zong bang hanga lawp i hi tam? Pasian in a tawntung e eite sungah na hong sem ci ven. Aina, Philippi a lian 2 a neu 13na ah, bang hang hiam cih leh note in utna lungsim na neih nading uh leh ama deihna na zuihzawh nading un note sungah Pasian in a tawntungin na hong sem ahi hi ci ve maw. Tua ahih manin nang le kei pen Pasian deihna bang i nuntak ding pen haksa ngiat lo. Bang hang? Nang le kei pen Pasian tanu tapate i khin tai veng. Pasian tate in Pasian lungsim pai uh. Johan masa lian 3 a neu 9na sungah maw, Pasian tate in Pasian lungsim pai uh. Mawhna zong bawlbawl nuam lo ci ve maw. Tua ciang mawhna i bawlbawl lai teitei le pen Pasian ta i tam maw cih en pak ni maw. Mawhna khawng i bawlbawl lai le mawhna i bawl i cih pen bang hiam cih leh i lungsim utna a gol semsem ciang mawhna hong piang ci maw, James laikhak a lian 1na sungah. Tua ciangah mawhna hong cingtak ciang sihna ciang dong piang hi ci. Tua ahih manin i lungsim utna, i pumpi deihna i kimakaihsak ciangin ah mawhna hong piangsak, mawhna piangsak hi ci-in ah gen nuam hi ing. Johan masa lian 3 a neu 8 panin ah 10na sim nuam hang e. A kipat cil a kipanin dawimangpa in mawhna bawl tawntung ahih manin mawhna a bawl mi khempeuhte zong dawimangpa mi ahi hi. Hih dawimangpa nasepna a beisak dingin Pasian Tapa hong pai ahi hi ci. A neu 9na ah Pasian tate in mawhna bawlbawl lo uh hi. Pasian tate hi a, Pasian lungsim pai uh ahih manin mawhna zong bawl nuam lo uh hi. A nuai-ah neu 10na ah, hih pen Pasian tate le dawimangpa tate a kilamdanna ahi hi. A manin a gamta lo, a Khristian mipihte a it lo mi peuhmah Pasian tate hi lo uh hi, ci-in ah Pasian kammal in siangtakin hong gen hi. Tua ahih manin ah nang le kei pen Pasian tanu tapate hi khin ta ih ciangah bangci, Jesu aw hong it lua ing ci-in ah kampi bek tawh awt duaiduai dih lo a, Jesu in bangci, Pasian kammal bangci, Pasian i it ciangin ama thupiakte a zui i hi hi ci ei maw. Eite adingin ama thupiakte zuih ding haksa lua hi lo hi. Pasian ta hite peuhmah in leitung nate zo uh a, i upna tawh leitung nate tungah gualzo i hi hi. Tua ahih manin ah nang le kei pen Pasian tanu tapa hi khin ta ahih manin ah nang le kei nuntakna sungah Pasian in na hong sem a, ama deihna bang i gamtat zawh nadingin ah Pasian in a tawntung na hong sem ahih manin ah tuni a kipanin ah i gamtat hoihnate pen khuavak bang kilangsak ding. Tua pen kicuan i cih nai kei, mite mai-ah Jesu Khrist lim le mel i sutsak nading pen bang hiam cih leh i gamtatna, i kampauna tawh hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah itna i neihna tawh Jesu Khrist lim le mel i sutsak nading pen tua teng a bulpi pen bang hiam cih leh itna hi. Tua ahih manin ah itna neite in ah mite tungah a kilawm lo, gamta ngei lo, kampau ngei lo hi. Itna neite a lungduai in, itna neite in ah a lametnate uh lungkia ciam ngei lo ci ei maw. Tua hi ciah itna pen a tawntunga kip ahi hi ci. Korintu laikhak masa lian 13na sungah itna bek mah a kip ding maw taw. Thuhilhsiamna tuamtuam un teh, cidamsak theihna, na lamdang bawl theihna tuamtuam kha ding. Ahi hang itna pen a kip tawntung. Tua le bangci, Pasian deihna bangah nungtate pen kip tawntung ding hi ci. Tua pen bangci, Matthai lian 7na sungah bangci, bulpi nam nih, ka thuhilhnate za-in a zui mite pen mipilpa bangin ah suang tungah inn a lam mipilpa bang ding hi ci ven maw. Tua mah bangin ah itna neite zong a kip tawntung ding hi a, nang le kei zong Pasian thupiakte a zui mi khempeuh pen bel kip tawntung ding. Tua ahih man Mangmuhna lian 3na sungah zong bangci, note in lungduai takin ka thupiakte zui na hih man ah leitung bupa hong tung ding zetna pan ken zong kong suaktasak ding, kong honkhia ding ci-in ah Pasian kammal hong promise hi. Tuni ta din tua zah ci-in ah i gen thulu in bang hiam cih leh mawhna sung pan hotkhiatna ngah khinsa mite Pasian deihna bang nuntak ding pen a lawp mahmahte hi hang cih thulu zangin ah i genkhiatna hi a, Topa in ah a za ngai mimal kim tungah Pasian deihna bang nuntak zawh nadingin ah Kha Siangtho in na hong sem ta hen ci-in ah tuni ta din tua zah ci ni ei, lungdam ei. Nitak pha ni ei leh.